a pek i a dang te i a chiah ti caah hin kan Lai holh cun kan kenret mi he khin ka dawhter. Cucaah cun ni sarih ni a chuah fate te ah hin ka thinlung a tam deuh cu a chuakmi cu mah hihi a si i nihin a tlang thiang ah a rami nan dihlak cungah hin Baibal rel ti loin hi ka chimmi te hi Baibal rel ah ah cang ko seh ti kha ka chim duh. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih ri khan amah he neihniam tein a ummi hna minung pathum kha a auh hna i thlarau ṭhawnnak kha an hmuh timi kha Matthai 17 panga chungah khan kan rel khawh. Cucu nihin ni ah hin a tlang thiang ah a rami vialte kan dihlak hi Bawipa thluachuahnak, Bawipa Thlarau Thiang hi nih a kan umpi ko, kan tinco cio ko lai ti kha Baibal rel caan ah ka chim duhmi si. Thla kan cam lai. Lianngannak le sunparnak he a khatmi kan Bawipa le kan Pathian, na mi na fa hna hi Bawipa kan pawcawmnak le Bawipa kan rianṭuannak cio ah Bawipa kan kal kan um cio hna i Bawipa nangmah nih lam na kan hruai. Kan fale vialte zong sianginn an kai le an cawnnak ah nangmah nih lam na hruai hna. Kan Pathian Bawipa, kan kal kan umnak kip ah nangmah nih kan hnu kan hmai in kan sir kan or kan ke in nangmah nih na kan umpi i lam na kan hruai i na vancungmi thiangmi hna he na kan kilkawi na kan kilven caah lumrilnak chung le khondennak chung vialte in Bawipa na kan luatter, him tein lam na kan hruai. Ni ni caan zongah Bawipa nangmah thangṭhat kho dingin na biakinn thiang chungah Bawipa dam le lawm in kan phanter i Bawipa na min thiang cu kan in thangṭhat ko. Maw lianngan bik kan Bawipa le kan Pathian, Bawipa Lairam kan kaltak ciami, kan chuahtak ciami kan Lairam le kan miphun cungah a tlungmi harnak vialte hi Bawipa nangmah nih na kan Bawipa na kan theihpiak in na kan hmuhpiakmi a si. Bawipa kan miphun le kan Lairam ah Bawipa kan thei bal lomi le kan hngalh bal lomi Bawipa caan kan hmannak tuksapur in caan kan hmannak cio a si. Thihnak le thisen a luan caan a si. Kan dawtmi kan fale vialte nih Bawipa an nunnak le an thisen an pek caan a si. Bawipa ngakchia bik in tar bik tiang nih Bawipa awlokchon le vansang in Bawipa Fingkip le tlangkip cul in khuaza kip ah an va vei lio caan a si. Maw kan Pathian, hi vialte hi nangmah nih na kan hmuhpiakmi, nangmah nih na kan theihpiakmi a si. Hi vialte kan temtuarnak le Bawipa kan harnak vialte hi nangmah nih kan theihpiak cang law kan mitthli tlaknak le kan ngaihchiatnak vialte hi Bawipa nangmah dawtnak nangmah dawtnak le zaangfahnak thawng in kan phenhai piak ko cang law cuticun Bawipa luatnak le himnak hmun ah Bawipa caan ṭha caan rem kan serpiak ko tiin thla kan cam. Nihin Bawipa kan caan hmannak vialte le kan thawngṭha chimtu nih a chim a phuan laimi vial vialte hi Bawipa nunnak ah Bawipa a ro a carmi le Bawipa thlarau ah Bawipa himnak a hmu rih lomi kan kan caah nangmah nih a thawngṭha a hmurka vialte hi hmang law kan caah hin Bawipa nunnak thar a kan hruaitu le a kan luhpitu a si ṭhan nakhnga a hmurka le dang vialte hi nangmah nih hmang ko tiah thihnak in a thang tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh na min in thla kan cam kan Pathian. Pathian nih a kan dawt, a kan zaangfah i a biakinn thiang ah kan phanter caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan dihlak tein kan rak dir hna lai i kan thinlung kan nunnak dihlak in Immanuel timi hla in Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Bawipa nang tel lo cu zeitindah kan nun khawh lai? Hi vawlei cungah hin nun man. Vanva i a um kan Pa, na Tukar hrawng hi hawhra tlak le nikhua chiat he kan si. Zan hnihnak chung cuticun kar kan hlang i cu lakah Bawipa nih nal sualnak, tlukril sualnak, i khawndennak vialte chungin himbawm tein kan chiah i nihin amah thangṭhat kho dingin a tlang thiang ah a kan hruai khawm ṭhantu kan Pathian hmasabik ah min thiang thangṭha si ko seh. Pathian cungah lawm lo awk a ṭha hrimhrim lo. Pumpak chungkhar cio in Pathian sinah hin kan i lawmh kan i lawmhnak hi sang bik ah chiah cio hram u ti kha va hmaiṭhi te ah vun chim hmasa ka duh. Nihin khuasik lakah kan biakinn khat tein amah thangṭhat dingin a rak chuak khotu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah kan i lawm, lunglawm tein kan in dawn hna. Bawipa Pathian nih pakhat cio nan cungah siseh, chungkhat cio a thar in thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Pakhat te dangdang hlan ah kan bulletin ah khan zapi Bible relnak a tanglei te ah khin hlaremh ah khan a trip to Humlen timi hlaremh kha um kho lai lo. Ziah bulletin nan rak telh ṭung nan kan ti lai bulletin kan vun pring dih in kan si kho deuh ṭhan lai lo an ti caah hnawh awk ṭha lo i atu ve ah nihin tu ah khin thawngthannak ah mak um lai lo ti te kha kan vun ten duh. Mithar dawnnak lei ah a si lai i nihin mithar pakhat te kan ngei. Student visa in a rak phanmi si. Chungtel sinak zong nihin ah hin a duh cawl i thlacamnak zong ah a vun i tel kho ve lai. Zaangfahnak tein catin catin tlem kha na ṭhutnak hmun te vun kan dir piak ta tuala catin tlem. E ka te se se e kan i lawm. Dam tein student visa in a USA kan sin te na phan kho na siang kainak dingah Bawipa nih ṭha bik lam in hruai ko seh ti kha na sinah lunglawmhnak vun chim kan duh. Cun kan chim ṭheo vawlei si caah ngaihchiatnak thilonak hrial awk kan ṭha hrimhrim lo i cu he pehtlai in kan chungtel Pu Ceu Thang Lian i hringtu a pa Pu Ngun Nawl nih siseh Pu Ngun Nawl nih Mizoram Saiha ah siseh cun Pi Hlawn Ṭhai i hringtu a pa nih damlonak in Hriphi khua ah siseh cun Pu Peter Lian Kul a nau tlangval Dawt Lian nih Rengkun in siseh an thihtak hna. Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in tuarpi hna, kan in hrawmpi hna i pastor te zong nih an chungkhar kharthum in a thlacamnak te ngeipiak an si cang. Thlacamnak in philh hlah usih ti kha hika hmun vun chim kan duh. Cun keimah thong ka thanh dih le cangka in nubu secretary nih anmah nubu lei kong he pehtlai in thawngthanhnak a vun ngei ve te lai. Thawngthanhnak lei ah pakhatnak Reverend Dr. William Kheng Chum Bik nih cauk pakhat a ṭial i a cauk ṭialmi ṭha ngai Pathian bia nikhat dal khat ti khi a tlangpi si. Atu kum ICBC kan kan tlangtar he hin aa lo ngai in keimah nih cu ka thei i ka vun sermon bia kha si loin tukum kan tlangtar hi tuahnak tel zumnak ti a si. Cu he cun Pathian bia nikhat le dal khat ti cu aa tlak ngaimi tuahnak in in kan zumhnak langhternak cauk pakhat ah a cang i hite hi Laiholh te ṭialmi si. Hi pumdin hallway kha an zuar te lai i cawk khawh cio i zuam hna usilaw a kan bawmtu le a kan hruaitu ngai seh ti kha a pakhatnak ah vun chim kan duh. Cun kan hnulei kan thanh cang pakhat pahnih te hi cu kan thanh ko zongah pelh peh tein thanh a herhmi te hi cu kan vun peh ṭhan i a hlei te nihin hi pum dih in kum khat ah bupi tawnnak tiah kan rak ngei tawnmi kha kan hnuzar kan thanh cang. Pel lo tein hin hi tan dih kan i zuam hna lai ti a si. Kan bylaw kan phunghram ah hin 20% a si lai ti si. 20% cu tipil ing cia 413 ding kan si. Nihin 413 kan tlin lo ahcun kan meeting kha cancel hawi a si lai. Ca cun 413 kan tlinnak dingah kan dihlak te tan cio dingin hika hmun hin kan in sawm hna. Cun a ra laimi February ni 9 2025 ni khi ICBC Sunday, ICBC ai thawkehnak Sunday a si lai i music director hla kan phuah piak sang hra kan si nain sang hnih sang hnih in komh a si i sang nga in hlazuamnak um lai. Nizan zongah ningazan le a luancia ningazan le nizan zongah a congmi sang tete nan um cang ti kan theih. Hla kha har pah heti ka hei ngaih ah khin keimah solfa certificate la ve mi cu ka si ca khan si lai cu. Hla kha ka zoh tikah khin a sang a ve a har pah. Mah cu biatak te cawn kan hau. A hlei in thazaang pe kan duhmi hna cu first prize pakhatnak a co bal lomi kha tukum ah zuam tuk usih. Nikum a co mi kha cu i zuam tuk hlah u law, a co ri lomi kha fak nawn vu in zuam usih law, a co bal lomi nih khin tukum cu co tu usal ti kha thazaang pe ka vun i duh hna. Laksawng hi a hme lo, phorh khawh le phor khawh lo tiang khin phorh ding laksawng phun si. Kanmah hol cu nan la ki ki bak in an phorh lai. Mah laksawng cu kan ser i mata cun tukum hi teinak vun i zuam cio tu biatak tein vun cong cio tu ti kha a hlei in vun sawm kan duh hna. Khi church kan ti kha hlapak hlapetu ding khi kan member sawsawh hman khin si lo. Khi vei ah ṭannak ngei lomi a thianghlimi bakte kha ma cu kan ti hna. Tukum cu lunghrinnak zeihmanh um lai lo. Ca cu rak i zuam cio hram u ti kha hika hin sau nawn tein vun chim ka duh. Cun a ra laimi February ni 8 2025 ah khin kan le kan thanh cang hruaitu training orientation ngeih a si lai. Hi orientation kan ti lai ma training kan ti lai mah pahnih komh in tuahmi si. Kum dang cu lenglei mi kan lak tawn hna i tukum cu lenglei si lai lo. Orientation training zeitindah 2025 chungah hruaitu vialte committee le ministry kip hi zeitindah kar kan hlan deuh lai ti i cawnpiaknak, cun kan bylaw kan phunghram ah hin zeitindah um i cucu zeitindah a kan thinlung te kan i cinken khawh deuh lai ti cawnpiak a si lai i kanmah pastor chungin cawnpiaknak si lai. Cucu hruaitu paohpaoh kha tutan training le consultation cun kai khawh i zuam hram u. Kan tlangtar ka nawlh ṭhan lai. Tuahnak tel zumhnak ti si hruaitu vialte Khrihfabu nih an in bochan hna i an in thim hna i committee te committee a si ah ministry a si ah an in bochan hna, an in thim hna i kha February ni khat te i training na kai khawh lo, tuahnak in na langhter khawh lo ahcun nangmah le nangmah kha vun i check ko. Challenge ngaingai kan tuah hna. Nikhat te a khon na lak khol o i na lak lo i training le orientation ah kumpi kum khat a hruaitu ding na si ko bu ah na kai lo ahcun nangmah le nangmah kha fak dawk hin na nun vun i check law ti khi fak nawn tein cu sawm kan duh hna. Cu vial cu thong keimah than khawh tawk siseh law kan hrelh sualmi um cu a hnu ah thawngthanh khawh ṭhan kan vun zuam te lai tu cu kan nu lei in secretary nih thawngthanhnak ka vun ngeihnak caan si lai tampi ka lawm. Nubu aiawh in thawngthanhnak caanṭha ka hmuh caah damnak le caanṭha a ka petu Bawipa min ka thangṭhat i nan dihlak cungah lunglawmhnak ka ngei. Nubu nih thawngthanh kan vun duhmi cu a pakhatnak ah tukum thonghnih kum 25 lawmbawm peknak kong he pehtlai in a si. Kum dang tawn ahcun nu upa hna innkip ah vak in lawmbawm kholh a si tawn. Mah ti i innkip i kholh kha a ṭhatnak tampi a um ve ko nain zapi khuasaknak ahcun aa relrem lonak tete a um tawn caah tukum cu zei si zongah biakinn te tu ah hin kuang hunh siseh law cu ahcun lawmbawm chuahpi cio siseh tiah rianṭuantu kan nule nih khuakhannak an ngei. Cucaah nule vialte February thla thawk in June thla tiang biakinn ah kan lawmbawm kan chuahpi cio hna lai ti kha hika hmun hin thawngthanh le sawm kan vun in duh hna. Lawmbawm kan pek ciomi thawng in hin rammui rianṭuannak siseh, cun tarnu tarpa zohkhenhnak le ngakṭah kan fale zohkhenhnak siseh, cun kan miphun chungin harnak a tongmi hna bawmhnak ah nihin ni tiang pehzul tein nubu nih rian kan ṭuan khawh hi a si caah tukum zong thazaang chuah rih ko hna usih. Cun a pahnihnak ah thawngthan kan vun duhmi cu Bible study cauk kong he pehtlai in a si. I tukum zongah kan pastor, Pastor Biak Tha Hnem nih Exodus chung i ummi nu le kong tiin cauk ṭha tukmi a kan ṭialpiak ṭhan. I nu le hna siseh kan dihlak in Pathian bia thuk deuh le kau deuh in kan cawn khawh nakhnga tiin rethei ngai le caan tampi pek in cauk a kan ṭialpiaktu Siama Biak Cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Cun hmaizarh pum dih ah hin hallway ah nu le nih kan rak zuar te lai i ukkhat ah fanghra a si te lai i cu zongah cun thazaang nan kan pek cio nak lai kan vun in sawm hna. Nubu hna kan rianṭuannak ah hin nu le lawng si loin chungkhar cio ah siseh, Khrihfabu ah siseh, kan pale vialte nih siseh cun kan fa kan naule hna zong nih thazaang nan kan peknak thawng le nan kan dirhkamnak thawng in nihin ni tiang kar kan hlan khawh hi a si i hmailei kan cawlcanghnak zongah rak kan dirhkamh rih u law thazaang rak kan pe rih ko u ti kha vun nawl kan duh hna i a hlei in tukum cu lawmbawm kan pek ning cang zong kha kum dang he aa lawh lai lo caah kan nu le nih lawmbawm chuahpi an philh sual an daithlan sual zongah kan pale nih khan remind kan tuah piak te u law thazaang kan pe rih ko u ti zong kha vun in sawm chih kan duh hna. Bawipa nih a kan zaangfah i nubu chungah hin kan nule tampi hi sehchih nun a ngeimi le cun hawinak in zaanghlei cawi duhnak thinlung ngeimi tampi kan um i kan Khrihfa upa pakhat bia vun hlan ahcun a pio tama hin um tuk lo lettuai tama deuh lawng te hin si. Cucaah cun nihin ni tiang Bawipa rian kan ṭuannak zongah Bawipa nih lam a kan hruai. Hmailei kar kan hlannak cio zongah nu le dihlak zong minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan timi lungput he hmai ah fong chin rih ko hna u sih. Cun Cathiang ah kan hmuh bantukin pek lei ah hin hmuh lei ah pek lei ah hin hmuh lei nakin thluachuahnak lunglawmhnak a um deuh ti si i kan nu le vialte hna Bawipa nih thluachuahnak a kan pekmi vialte ruat bu tein Bawipa ram kauhnak caah kan kut samrih ko hna u sih. Cun pakhat khat in lawmbawm pek a duh i biakinn a phan kho lomi kan um sual zongah nu upa pakhat khat thong kan thanh te u law nan umnak inn cio zongah khan rak lak khawh kan i zuam lai. Cun zel zong in nubu icbc 24 at gmail.com timi ah khan pek khawh ṭhiamṭhiam a si. Cun kan dihlak in lawmbawm kan chuahpi cio dih hnuah hmunkhat te ah Bawipa sinah pekchannak kan ngei te hna lai timi kha a donghnak ah vun chim ka duh. Lunglawmnak tampi ka ngei. Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Baibal caang khat te kan vun rel ta lai. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Thla kan cam lai. A vet a ngan tuk i a dawtnak a kau tukmi kan biakmi kan Pathian Bawipa ni thaizing ceu dawh dam tein na kan phakter kan i lawm tuk Pathian. Ni thaizing ah hin Bawipa hi ka rak phan ko mi hi kan din kan fel ruangah a si lo. Bawipa nangmah nih Bawipa Pathian nangmah an thangṭhat kho ding in Bawipa thluachuah na kan pek i kan lungthin a rian na ṭuan caah a phan khomi kan si. Pathian kan i lawm tuk. Pathian ṭhal lin le khual lak zongah dai tein nangmah thawh nangmah thangṭhat khawhnak biakinn ṭhaṭha na kan pek, inn le lo na kan pek. Atu bantukin a kik tukmi Bawipa a har tukmi snow lak zongah Bawipa him tein na kan chiah nangmah sinah Bawipa lum tein thangṭhat kho dingin Bawipa na kan dirkamh dih caah Bawipa a sunglawi tuk kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Bawipa tu nihin a rami zong nih hin Bawipa Pathian nang min na kan pekmi thluachuah lakah Bawipa nangmah sinah lunglawm tein kan rak put ṭhan. Bawipa nangmah nih a thiang a hlim in rak kan cohlan piak hram ko. A lianngan bik Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah kan in chanh kan Pa kan Pathian. Amen. Hello. Damlo lawm in biakinn thiang ah a ka phantertu Bawipa min ka thangṭhat lawmhnak tampi ka nei. Atu nan ka hmuh lonak zong a sau e. Kei he chun cu ka rak chuak lo tin za cun ka pumpak ko timi ka vun i phisin ta duh. Tu tuni ka sak hnga ding mi zei ka sak lai ka ti hla fung hnih ka hmu e. Tuni cu keimah hla sak kaa tim lo e midang hla sak kaa tim a ruang cu keimah hla ka sak ahcun song track in ka sak peng e makha kanmah kan biakinn ben kha an thiam tuk anmah tumpiak zong ka duh pah e midang hla ka rak thim e fung hnih ka hmu e zeidah ka sak hnga ka ti ka sung phiat kho lo e makha a cheu veve tim ka rak sak lai rak thei thiam ko ka lawm. သခင်ဖခင်ရဲ့အမှုတော်ကိုတင်ထဆွမ်းလောက်ပါဝင်ပါဖခင်သခင်အမိန်မထားနိုင်ငံတော်နဲ့ဖြောင့်မတ်ခြင်းကိုရှေးဦးစွာရှာကြနောက်မှထိုရာများထ၍ပေးမူမည်မတည်မြဲတဲ့ဒီလောကထဲတင်ရှောင်းလန်းလို့နေချိန်မှာလှမ်းမျောကြည့်ပါလားဟိုဒီလူသားများတွေကလမ်းပြောင်းနေသူများကန်လင်းနေလမ်းများတခင်စီတွေ့ခေါ်သွားယုံကြည်သူတွေတဲ့ချာစင်စားခဏတာအသက်ရှင်ခြင်းလေးမှာလူတွေရဲ့အသက်ဟာမိကိုမွေလာခဏတာပြောင်းဆုံးတဲ့အချိန်လေးမှာ။ Cuka chuakmi biachami vialte hna hi lungtang si maw? Mi ca ṭhatnak kan tuah kan i timi vialte hi lungtang si maw? Lenglang in zodaw menmen si sual lai. Ṭha tein ruat ṭhan hmanh. Kan pum hi thlarau biakinn a si. Kan nunnak Bawipa ta si philh hlah. Mi zawnnak ah thianghlimmi le thinlung chungah thianghlimmi si ding i zuam cio usih. Kan pum hi thlarau biakinn a si kha philh hlah. Thianter zungzal mipum hi thlarau biakinn a si kha philh hlah. Dawter zungzal lenglang in zohdawh menmen si sual lai. Thiang hlimmi kan si maw? Kan pum hi thlarau biakinn a si. Kan nunnak Bawipa ta si philh hlah. Mi zohnak ah thianghlimmi le thinlung chungin thianghlimmi si ding i zuam cio si. Mi zohnak ah thianghlimmi le thinlung chungin thianghlimmi si ding i zuam cio si. Pathian nih sullam piak ko seh ka lawm. Chungtel thar caah thlacamnak kan ngei lai i nihin i kan Khrihfabu i chungtel thar kan donmi hna minung paruk an si. Hika hmun hin nan min ka rak au tikah a hmai ah nan rak chuahnak lai Bawi Khrih min in ka vun in sawm hna. Today we have new members. We have six new members to welcome to our congregation. When I call upon your name, I'd like to invite you to come to the front so that we have a new member dedication. Pakhatnak ah Zachary Ervin, Pi Tinzamen Thai, Pi Dar Hlei Cuai, Ca Tin Tlem, Zing Tha Sui, Solomon Van Lal Cung, Kan hawile an rak rat lio ah tlawmpal te nihin hi kan hawi pakhat hi kanmah holh a hmang lomi a si caah nan vun theih dingah vun chim ka duhmi cu hi kan kan hawi Zachary Ervin hi siamah Ngun Don Sung siamah Don te i a innchung pa a si. Nihin ah kan Khrihfabu ah chungtel si dingin a min a vun i pe i amah a vun theih ding zongin Bible rel le chim awk a herhmi tete kha kan vun chimnak a si ti vun chim ka duh. Bible ca ka vun rel hmasa lai. Korin kuat khat a ngan 12 a hme 27 le 26 hi ka vun rel lai. Cucaah nannih cu nan dihlak in Khrih pum kha nan si i pumpak cio ah a nge kha nan si. Pum chung nge pakhatkhat nih fahnak a in ahcun a dang nge vialte zong nih khan an rak inpi ve. Cun pakhatkhat nih khan thangṭhatnak a hmuh ahcun a dang vialte zong nih khan aa lawmhnak cu an rak i hrawm ve. Mirang in ka vun rel ta lai. 1 Corinthians chapter 12 verses 27 and 26. Now you are the body of Christ and individually members of it. If one member suffers, all suffer together. If one member is honored, all rejoice together. Zumtu nu le pa le nau hna, Khrihfabu kan timi hi Baibal nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu Jesuh Khrih i a pum a si ti a si. Nihin ah zumtu nangmah le keimah vialte hi Jesuh Khrih i a pum chungah a ṭengnge pakhat cio kan si. Khrihfabu ah atu bantukin Bawipa nih hmunkhat te ah a pum ṭengnge ah a kan sernak cu amah sunparnak langhter ding ah a si. Nihin ah kan hawile minung paruk ICBC Jesuh Khrih i a pum a simi a ṭengnge ah an kan telpi an rak luh tikah Jesuh Khrih a sunparnak i hrawm ve ding le cu Jesuh Khrih sunparnak caah cun kannih zong hi Khrihfabu ah hin a ṭengnge kan si ve tiah an timi a si. The church is called the body of Christ and we are parts of the body of Christ. Today we welcome our friends, six of them, who have decided to be a part of this body. And the purpose of the church and the body of Christ is to glorify God's name and to represent God's kingdom here in the world. When we invite or when we welcome our new friends, we invite you to be part of this body to represent God's kingdom in this world. Thla kan cam hna lai. Lianngan bik kan biakmi kan Pathian, ni thaizing na thawh ṭhan ni dam le lawm te na kan phakter i hi ICBC nangmah na pum a simi Khrihfabu ah hin chungtel thar kan hawile minung paruk na kan donter khawh caah Bawipa kan i lawm tuk. Na min thangṭhat um ko seh. Na hmaika i a dirmi na fale pakhat cio hi hi na pum a simi Khrihfabu chungah hin kannih cu minung sinak hi a cohlangtu lawng kan si. Sihmanhsehlaw annih an nunnak le an zeizong vialte ah nawlngeitu na si i a cohlangtu hna taktak cu nangmah rung si ko tiah na sinah thla kan cam. Na fapa Zachary Ervin, Pi Tinzamen Thai, Pi Dar Hlei Cuai, Ca Tin Tlem, Zing Tha Sui le Solomon Van Lal Cung hna hi Bawipa nangmah min in hi Khrihfabu ah hin kan cohlan hna i kan don hna. Hi Khrihfabu hi nangmah na pum a si i na sunparnak ca le hi vawlei ah hin na pennak tehte caah na kan thlahmi kan si bantukin hi na fale hna hmang hin kan Khrihfabu ah cu na pennak tehte cu hi nakin hmailei ah Bawipa a ṭhawng chin in kar hlangpi khomi kan si khawh nakhnga na fale pakhat cio hi Bawipa thluachuah pe hna law nangmah hmangin Bawipa na sunparnak cah Khrihfabu hi lam kan hruai ko tiah na sinah thla kan cam. Hi Khrihfabu chungah chungtel dirhmun in nihin ni thawk in an ṭhut an dir an cawl an canghnak ah nangmah nih Bawipa an nun thluachuah pe hna law na sunparnak caah lamhruai ko hna tiah an cah thla kan cam. Na hmaika an dir i hi Jesuh Khrih a pum a simi Khrihfabu ah a ṭengnge pakhat an si bantukin Khrihfabu chiatnak ṭhatnak zeizong vialte ah Bawipa an sining an nunnak dihlak in Bawipa hi Khrihfabu ah a ṭhu a dirmi an si khawh nakhnga nangmah nih an nun lamhruai ko hna tiah an cah thla kan cam. Nunnak le caan zeizong vialte na kut cungah kan in chanh. Khamhtu Jesuh Khrih min na sinah lunglawm in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Zaangfah tein hnulei ah vun her ta u law. Member nih lunglawm tein kan vun don ta hna lai mu. Kan i lawm. Thank you. Kan zapi hmunkhat te dir in Pathian thangṭhat ṭi hna usih. Dai tuah u, misual mi hna, vancung ram a palhmi hna, sual he a rilmi hna, Jesuh nih an dawm hna lai. Hla sa u, sa ṭhan rih u, misual mi an kham hna lai. Mi bia fiang tein chim u, Jesuh nih an kham hna lai. An kham hna lai. Hi bia fiang tein chim u. Jesuh nih an kham hna lai. Ka zultu-nak vialte cu na ka ṭhawlpiak cang caah atu cu lungthiang tein nangmah hmaiah ka dir cang. Hla sa u, sa ṭhan rih u, misual mi an kham hna lai. Hi bia fiang tein chim u, Jesuh nih an kham hna lai. Jesuh nih misual a lawm, misual mi ka si nain sualnak zeizong a thiang cang. Van ah a ka luhpi lai, hla sa u, sa ṭhan rih u, misual mi an kham hna lai. Hi bia fiang tein chim u, Jesuh nih an kham hna lai. Bawipa dawtnak thawngin damlo tam tuk lio ah nikhua kih tuk lio ah minung hi tizat a biakinn thiang chungah Pathian biak dingin kan rak phanh dih caah Pathian a min ka thangṭhat. Tuchun hi ka Bible carel ding hi chapter pakhat a si caah nan ka bawmh ding request tuah kan duh hna zaangfah tein hi ka lei Khrihfa upa ṭhutnak lei kha a hmasa bik ah kan dir piak u law Biaceihtu a ngan 19 a hme pakhat in pali tiang zaangfah-ten hi ka lei a hriang bikmi tlar nih biaceihtu a ngan 19 a hme pakhat in pali tiang rel dingin Bawi Khrih min in kan sawm hna. Biaceihtu khi caan lio ah Khi caan lio ah Israel chung i siangpahrang an um lo lio ah khan Levi mi pakhat cu Efraim tlangram a ken ah a pem i Judah ram Bethlehem khua in nuchun pakhat aa lak. Cun a nuchun cu a cungah a thin a hung i a sinin Judah ram Bethlehem khua i a pa inn ah khan khua a tli. Khika ah thlali tluk a um. Cun a va nih amah sinah bianem va chim le amah kha kirpi ṭhan awkah a tho i a zulh. A sinum le laa tuah khat aa kalpi hna. A nupi pa inn kha a va phan i ngaknu pa nih cun a rak hmuh tikah ton awkah lunglawmhnak in a ra. Cun a pu ngaknu pa nih khan a camter i a sinah nithum a cam. Cucaah an ei an ding i khika ah an cam. Kai lawm kan ṭhu lai. Cun hika Laitlar nih hin zaangfahnak tein a hme pahra in hleinga kar rak ka relpi dingin zaangfah tein kan zapi tein dir ta hna usih. Sihmanhsehlaw mipa nih zanriah cu a duh ti lo. A tho i a kal i Jebus cucu Jerusalem ral kha an phan. A dandanhmi laa tuahkhat kha aa ngeih hna i a nuchun zong kha a sinah cun a um. Jebus kha an hei naih tikah ni a tla dengmang cang i a salpa nih khan a bawipa cu ra tuah Jebus mi hna khua ah hin va pial u sih law khika ah va riak u sih tiah a ti. Cun a bawipa nih amah cu Israel mi chungah aa tel lomi miphun dang hna khuachung luh awkah kan pial lai lo. Sihmanhsehlaw Gibah ah kan lan ko lai, a ti. Cun a salpa sinah cun, Ra tuah, hi hmun hna lakah pakhat khat hi va fuh hna u sih. Gibah maw Ramah ah dik kan riak hnga, a ti. Cucaah an lan i an kal ko. Cun Benjamin ta a simi Gibah pawng an phak tikah ni nih a tlak phuat hna. Gibah i luh awk le riah awkah khika in an pial. Cun a lut i khualai ah a ṭhu. Zeitintiah zan riah awkah ahohmanh nih an inn chungah an tlunter hna lo. Kai lawm, kan ṭhu lai. Zaangfahnak tein hi ka leitlang hi a hme 22 in 26 tiang rel dingin zaangfah tein dir hna usih. Cun annih nih thanuam in an um ko lio ah zohhmanh, cu khua chung i zei ruaram lomi hna nih cun inn kha an kulh i innka kha an cumh len. Cun inn ngeitu tarpa kha na inn ah a lutmi pa kha kan theihhngalh nakhnga hun chuahpi tuah, tiah an ti. Cun mipa inn ngeitu pa kha a sinah a va chuak i annih cu, A si lo, ka naule hna, ṭhalo tuk hringhran in um hlah u. Hi mipa nih ka inn chungah a luh cang caah hi thil ṭhalo cu tuah hlah u. Zohhmanh u, hika ah ka fanu ngaknu le a nuchun an um. Ka hun chuahpi hna lai, sual hna u law nanmah nih a ṭha nan timi kha an cungah va tuah ko u. Sihmanhsehlaw hi mipa cungah cun hi tlukin a ṭha lomi thil cu tuah hlah u, tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw mi hna nih cun amah cu an ngai duh lo. Cucaah mipa nih a nuchun kha a tlaih i an sinah a hei chuah. Cun annih nih amah kha an theihhngalh i zan khuadei in zinglei tiang an hrem. Cun khuafing a hung cah tikah an kalter. Cun khua a dei tikah minu cu a ra i A bawipa a tlunnak in mipa inn ah khan innka ah a tlu i khua a ceu hlan tiang a ril ko. Kai lawm. Kan mino lei kha zaangfah tein 27 in a donghnak tiang kan rel lai. Cun a bawipa cu zinglei ah a tho i innka kha a hun hna i kal awkah a chuah tikah, zohhmanh, a nuchun cu innka ah khan innkaba i tlaih in a ril ko. Anih nih, "Tho law, kal u sih," tiah amah cu a ti. Sihmanhsehlaw zeihmanh a let lo. Cun a laa cungah a chuan i mipa cu a tho i a inn lei ah a kal. Cun a inn a phanh tikah nam aa lak i a nuchun cu a can. A kut a ke in hmun 12 ah a ṭhen i Israel ram vialte ah a kuat dih. Cun a hmumi vialte nih mah bantuk thil hi dah ngai Israel mi nih Izipt ram in an chuah ni in nihin tiangah a um bal lo, a hmuh zong kan hmu bal lo. Ruat u law, i ceihṭi u law, chim tuah u, an ti. Kai lawm kan ṭhu lai. Pahnihnak ah Hebrew dal nga caang sarihnak le caang riatnak. Vawleicung a um lioah Jesuh nih thihnak in a khamh khotu Pathian sinah aihramnak le mitthli he thlacamnak le nawlnak kha a tuah. Amah cu a lung a nemmi le Pathian sinah aa pemi a si caah Pathian nih a theih. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa a si ko nain Pathian nawl ngeih kha harnak innak chungin aa thim. Pathian nawl ngeih kha harnak innak chungin aa thim. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun caan i zohṭi hna u sih tiah kai thimmi le sawm kan duhmi hna cu tinhmi le ṭuanning tinhmi le ṭuanning ti hi a si. Kum thar a hung chuak i Bawipa nih a kan dawt kum thar dam tein kan phan kan ti lio ah California ah ruah loin inn a kaang i ram a kaang i minung tamlak zong an thi tamlak zong an tlau i mirum rum hna i an neihchiah vialte ciam dih ko. Cu ahcun cu hlan deuh ah Golden Globe Award peknak an tuah i a zohmi zong tampi nan um lai. Lengcam thiam pawl kha laksawng an peknak hna award ceremony a si. Cucun ka khuaruahharmi cu aw ṭha ṭha hlasak thiam pawl laksawng an pek hna tikah lawmhnak an chimmi cu Satan cungah kai lawm. Evil forces pawl cungah kai lawm tiah lawmhnak a chimmi an tam ngaingai. I hi lio ah hin Nikki Glaser cu capo hata thiam mintami a si caah announcer an ṭuanter i cu nu nih cun kan zapi tein kan theihmi si chim a hau ti lo. Roman Catholic nih an hruaitu bik ah an timi Pope i a lukhuh le a ṭhiangṭhunh ai ṭhunh tawnmi bantuk kha capo ah a hman i hla a sak i Roman Catholic thlacamnak zong kha capo ah a siam. Cun laksawng lami vialte nih cun lawmhnak an chim tikah Pathian cungah ahohmanh kai lawm a timi kha an um taktak lo caah Pathian a thei lomi khua nih sertu Pathian cungah kai lawm timi a chimmi pakhat hmanh an um lo zero mention tiah a ti. Khuaruahhar awk a si lo Pathian a thei lomi khua si tiah a ti. Nazi 48 a rauh hnuah California meikang ai thok. Minung tampi nih Nikki Glaser cu mawh an phurh i amah zong lung ṭhalo ngai in ka sual ko ka ngaithiam u tuah lo dingmi ka tuah tiah mipi ngaihthiam a hal hna. Kei ka hmuh ning phundang a si. Capo thiammi Nikki nih ai tinhmi cu mipi nuamhter a si. Mipi an i nuamh i mipi an nih khawh nakhnga ding caah anih cu a creativity kha a hman. Ai tinhmi hi thil ṭha taktak a si. Sihmanhsehlaw ai tinhmi a tlinter ning, a tuah ning kha mi biaknak, mi Pathian zeirel lo le capo siamnak ah a hmanmi a tuah ning cang tu hi cu a palh bak tiah ka ruah ve. Culawng si loin John Lennon timi England ram Liverpool i a chuakmi pa a rak si i 1960 kum ruk ah hin an rak lar tuk i anmah cu Beatles band tiah an rak i ti i cu lio ah California thotho San Francisco ah puai an rak nei i cu lio i a rak chimmi cu zeidah a si tiah cun tu lio ah cun kanmah ben cu Jesuh Khrih hnakin kan min a thang deuh tiah a rak ti ve. I kum 40 a si ah 1980 ah a thluak a hmaan lomi pa nih a umnak hmun ah a kah i meithal in a thi. A thih hlan zongah cu an band group cu hmun khat ah an um kho ti lo i an i ṭhen dih. Hi pa nih chim a duhmi cu zeitluk in dah kan lar, zeitluk in dah mi nih nan kan uar ti kha chim a duh nain a hmanmi biafang a kalpi ning cu ai palh bak ti cu ruah awk ṭha lomi si. Zeiruangah sertu Pathian le sermi minung kha sertu Pathian nakin ka lar deuh, kan lar deuh tiah a hmanmi biafang cu ṭih a nung ngaingai. BC 2700 le 1500 karlak hrawng ah hin Egypt ram ah pyramid an rak sak i nihin ni tiang zongah minung tampi nih an zohmi si. Pyramid cu zei ruangah dah an sak tiah cun Egypt siangpahrang hna an thih tik um lo tein kan siangpahrang te hi ningcang tein an tho ṭhan lai i an duhmi tling seh tiah cu pyramid cu an sak. An i tinhmi a ṭha tuk, an i tinhmi a ṭha tuk nain Greek tuanbia ṭial thiam tupa Herodotus nih a ṭial ning ahcun hi pyramid saknak ah hin hranhram loin mi thazaang kha an lak i sal tingkhat an thazaang hmangin an sak tiah a ti. An siangpahrang upat peknak ding caah pyramid sak an i tinhmi an ruahmi cu a ṭha tuk nain mipi thazaang rianṭuan man pek loin hranhrami an rak hman i an rak saktermi hna an methodology cu zero bak si. Kum thar a rak chuak i Pumpak in Khrihfabu in chungkhar in kum thar ca Bawipa hihi cu si ka duh tiah thla kan cammi kan i tinhmi tampi a um cio lai tiah ka ruah. Ai timhmi a nei lomi kan um rih lo a si zongah tinhmi kan neih cu a biapi ngaingai. Atu nai ah biaceihtu ah biaceihtu a ngan hlei kua a kong kan relmi pa Levi miphun pa hi biaceihtu hna chan hi zeitluk in dah ai thawk ti ahcun Joshua nih Kanaan ram a phakpi hna i ram a ṭhenh hna. Israel miphun phun 12 kha ram an i ṭhen dih tihin Joshua a thi. Joshua a thih tikah hruaitu an nei ti lo. Siangpahrang an nei maw tiah siangpahrang le an nei rih lo. Cu karlak kha zeitindah an rak i hruai ti ahcun local leaders pawl atu i Jephthah ti bantuk, Gideon ti bantuk, Deborah ti bantuk, Samson ti bantuk hi kan chim tik hna ah Israel mipi dihlak hruaitu an si lai tiah kan ruah tawn. Khakha a hmaan lomi a si, khi rak si. Benjamin phun phun khat i hruaitu maw silo si le peng khat khua hnih pathum i hruaitu maw tiah local leaders pawl lawng kha an rak si. Hika hin Atu kan chim dingmi cu cu lio ah cun siangpahrang an nei lo i zeidah kan hmuh tiah cun 17 siangpahrang an um lo aho paoh nih anmah le an duhmi cio kha an tuah a ti. Phung an nei lo, phai an nei lo, zeiti paoh in khua an rak sak caan a si. Tlangram ah khin a um i nupi chun a va ṭhitnak cu Benjamin miphun hna an umnak a tang i Bethlehem ah khin nupi chun a va ṭhi. Kai lawm. Kan von hmuh khawhnak dingah an hmanthlak kha hitihin a si ti kha chim ka duh langhter ka duhmi si. A nupi chun Levi miphun i Pathian rianṭuantu an si. Moses nih biakinn chungah Pathian nih Moses kha a chimh i biakinn chungah Levi pawl cu rianṭuan fialmi an si. Cucaah Israel miphun ral an tuk tik paoh ah Levi miphun an i tel bal lo. Raltu ding an si lo. Annih cu Pathian a thangṭhattu. An rian biapi bik cu hika hin pahlei khat ka rak chim lai. Hlasak a si. Pumhnak a um tikah sam hlan sa. Biakinn remh le zohkhenh a si. Jerusalem temple pi a rawh sual maw, a chambaumi um maw tiah miṭhalo lut sual hna lai kaw tiah a hngaktu an si. Panganak cawnpiaktu le biaceihtu an si. Biakinn he at le pakhat cungah siknak maw remlonak maw um sual tikah bia a ceihpiaktu hna an si. Paruknak thianhlimnak caah thawinak burnt offering tiah an timi kha minung dihlak a huap i thawinak cu tlangbawi nih a tuah i sihmanhsehlaw a pikpak in minung pikpak i thawinak a hmemi phun cu Levi pawl nih hin an rak ṭuan ve. Pasarihnak biaceihtu David chan lio ah Levi mi theng thongruk kha biaceihtu ah a rak khanh hna, biaceihtu rian a rak pek hna. Chanrelnak cauk pakhatnak a ngan 23 a hme pali ah cucu hmuh khawh a si. Raithawinak kan tuah lai tiah tlangbawi nih a ti tikah changreu a tim tuahtu le thilri pawl kha tahchunhnak ah laileng in thawinak a si ahcun cu laileng cu zeitluk dah a rih ti a tahtu pawl an rak si. Cun pakuanak khangh thawinak tuah tikah a bawmtu an si. Pahranak puan biakinn ah maw Jerusalem biakinn ah maw Pathian biak ding i mi an rat tikah a zohkhenhtu le hika hin nang ṭhu hika hin nang ṭhu tiah hmunhma a petu an si. Pahlei khatnak pumhnak hmun him tein a umnak hnga security a latu an si. Cu vialte cu Levi mi hna ṭuan ding in Pathian nih Moses sinah rian a rak fialmi hna an si. Levi mi timi hi tlangbawi an si lo nain biakinn chung rianṭuantu a thianghlimmi an si. Lio ah hin Pathian rianṭuantu pa a simi Levi mi pa zong a ṭuanmi rian cu Bawipa rian a si nain a pawngkam i secular thil a cangmi nih influence a rak tuah tuk ve mi pa a si ti fiang tein kan hmuh khawh. A pawngkam sualnak nun nih a sualpi ve mi pa, a nunnak ah sualnak a tuah ve mi pa a si ti hi fiang tein kan hmuh khawh. A nuchun hi a min pakhat hmanh ṭial a si lo, amah zong Levi mi pa ti lawng in ṭial a si. A min kan thei lo. A tuanbia hi hleikua in a ngan 21 tiang kha ai pehmi a si. A dong lo. Levi mipa le a nuchun cu a Hebrew Bible ahcun a nupi hi zumh awk tlak in a um lo caah tiah ai ṭial. Sihmanhsehlaw cu Hebrew Bible Greek in an von lehmi Septuagint timi ahcun an pa he an i sik caah khua a tli tiah an ṭial. A ruang ngai kan thei lo. Zei ruangah dah a pa sinah hin Bethlehem ah khua a tlik? A ruang kan thei lo. Sihmanhsehlaw Levi pa hi ai tinhmi cu a nupi sinah va kal i bianem va chim i a nupi cu a sinah rak kirter ṭhan ding kha a si. An i ṭhen cu thlali chung an i ṭhen tiah Baibal nih a ti. Ai tinhmi cu reconciliation va tuah a si. Ai simi nuva karlak ah remnak va ser i a nupi kha a sinah rak hruai ṭhan ding cu ai tinhmi a si. A ṭha tuk hringhran. Sihmanhsehlaw hi a tlamtlinnak i a tuahmi vialte hi Pathian ai tel lomi ṭuannak lawng te si ti kha kan hmuh khawh. Pakhat a va tonmi le a va dongtu pa cu a nupi chun i a pa he bia an i ruah i ni ka tlung lai a ti tikah a thlauh ṭhan i ninga nak tiang a um. Dawtmi hna, Khual ka tlawnnak tete zongah ka chim. Laimi a thimi vialte percentage in i tuak usih law mi hi kan pul. Ngaih a chia tuk. Levi mi pa a nunnak ah hin a palh dawtmi hna. Laimi dihlak Khrihfa dihlak i kan ral hi zu a si rih lo. Ningcang loin kan thi dih. Ningcang loin kan i ṭhen dih. Ningcang loin chungkhar ah kan i vua. Rem lonak kan chuahpi. Cucu Levi mipa i a palh ngaingainak methodology a method a ṭuan ning a hmaan lo ngaingai mi chim ka duhmi a si. An caam an caam i zanlei hnuah ni nganak zanlei hnuah kan kal cang lai a ti. A pu nih a thlauh ṭhan. A duh ti lo i an i thawh. Hlan lio ahcun nu cu pa va an neih hlan a pa uknak tangah rak chiahmi an si i va an neih hnuah vale nih thilri bantukin rak ruah an si i fapa an neih i a va a thih tikah a fapa nih a nu cu nawl a neih ṭhan i pa tangah a dotdot in a ummi tiah rak ruahmi an rak si. Cucaah a nupi cu ai kalpi tiah Baibal nih a ti ko nain amah lung a tling maw tling lo ti hi Baibal ah pakhat hmanh a lang lo kan hmu lo. A pa nih ma hnek chih ma a va nih ma hnek chih i an kal ti kan thei lo. Mui lai te ah an i thawh i khoika dah an phak tiah cun Jebusite pawl an umnak an phan. A salpa nih khah ka bawipa khua a muih cang ṭung lai ka hin kan riah ko lo a ti tikah ai thawhmi cu a timi cu kan miphun Israel miphun phun 12 chungah ai tel lomi miphun sinah cun ka riak kho lo a ti cu. Bawipa rian ṭuantu a si nain Pathian biakinn chungah a nifatin Bawipa caah rian a ṭuanmi a si nain keimah le ka phun Israel miphun dah lo cu midang sinah kai ṭhum kho lo timi lungput hi fih a nung ngaingaimi lungput a si. Duh a nung lo taktakmi lungput a si. Mir keimah a rangmi vun rangmi dah ti lo nih cun keimah vun he ai lo lomi cu ka kom kho hna lo ti lungput khi a si. Kei cu Asian ka si caah Asian a si lomi paohpaoh cu ka kom kho hna lo ti thleidannak lungput khi hi pa lungput ah hin a um ti kha fiang tein kan hmuh. Miphun dang sinah ka riak lai lo tiah a ti caah a salpa nih a el khawh ve lo tikah khoika dah a kalpi tiah cun Benjamin miphun hna an umnak ram ah an riak. Nan hmu ko i Bethlehem cu Benjamin ram i a tang cia a si i an van i thawh i Benjamin ram ah cun an riak i cuka cun ka miphun Israel miphun phun 12 chungah ai telmi a ti nain a kal tikah ahohmanh nih tlun in an rak onh duh lo i tlunnak nei lo i khua chungah a ṭhu ti kha kan hmuh khawh. Caan tampi ah hin phun thleidannak kan neih tuk tikah keimah le ka chungkhat a si lo ahcun keimah le ka phunkhat a si lo ahcun keimah le ka pengtlang a si lo ahcun timi lungput nih a kan uam tuk tikah hin Midang hi minung ah ruah lo a fawi te. Midang hmuh ti lo a fawi te. Sihmanhsehlaw ka ruahmi cu Jebus pawl sin hmanh ah khan rak riak hna selaw hi thil hi an tong hnga maw ti ka ruat. Ka phun hawi ti a tlaihchan tukmi Benjamin miphun sinah an va riak i a zan ah cun zeidah a cang? Misual pawl nih a ti. A cheu Bible, Mirang Bible ah cun gang pawl nih ti zong in an ti. Misual bu nih an ra i a nupi chun kha an ti bak lo hi e amah Levi mipa cu rak chuahpi law nuva sinak kan tuahpi lai kan sualpi lai ti an rak ti. Pa ka si a tinak pa pakhat cu pa nih hi lio chan ah nupa sinak an rak tuahpi a si ahcun a pa sinak a kung teih kha timi kha a tlau ti si. A status kha a ṭum tinak si cu. A dignity kha a ṭum, a teih kha kha a ṭum tinak si. Cucaah a inn neitu pa nih cun a khualpa himnak ding ca zeidah a tuah tiah cun ka fanu Mirang Bible ahcun virgin ka nei a ti. Hi virgin ka fanu hi le a nupi chun hi rak chuahpi hna ning law anmah tu hi nan duh paoh in tuah u law hi ka sal ka khualpa hi cu a cungah zeihmanh tuah hlah tiah a nawl hna. An duh lo. Mipa thengtheng cu an duh tikah Levi mipa nih zeidah a tuah tiah cun a nupi chun cu ai dawh riangmang innka ah a nam i nan duh paoh in rak tuah u tiah a ti hna. Hi Bible hi ṭih a nung tuk tuk a sum tuk. Minung pakhat nih va le nih nupi le cung i tuahmi thil ah khin ṭih a nungmi Bible ca a si caah Philip Tribal nih cun zeitindah min a pek tiah cun text of terror tiah a ti. Ṭih a nungmi rapthlak Falam holh kan i hlan i si ahcun ṭih a nun lawng si loin rapthlak mi thlakawk bar in ṭih a nungmi Bible ca a si tiah a ti. A vapa ciacia nih cun a nupi harnak a ton dingah a ton tikah a bawmtu ding a kut. A nupi a ngaihchiat tikah a hnemtu ding a thinlung. A nupi nih fahnak a in tikah a cawitu ding a pumsa. Cu vialte cu a nupi kha mi nih rak serhsat dingah inn leng ah cun a nupi cu a chuah ngaihchia taktak a si. Zan khuadei annih cu zalong tein inn chungah nuam tein an rak it men lai. Sihmanhsehlaw a nupi cu mibu nih pa a sualmi misual bu nih an rak tlaihhrem. Thiluk lakin zinglei lawngah inn a rak phan i Bible a ṭial ning kan zoh a si ahcun inn ka bah kha ai tlaih i cuticun a rak um a ti. A thazaang um dihlak in inn phak ding ah hin a rak ṭin ti hi fiang tein kan hmuh khawh. Cu ahcun a va nih cun keimah harnak an ka pek ding ṭih ah keimah ai i harnak a tuarmi ka nupi hi zeidah a lawh hnga tiah a thinlung ah a um bak lo. Zingka cun a tho i tho kan tlung lai tiah a nupi chun cu a ti. Sihmanhsehlaw a chawn kho ti lo. Hika hin Bible nih a thi ti zong a ti lo i unconscious a um a si maw a thih maw a si ti kan thei lo. Mah le mah hngal lo i a ummi a nuchun cu cu pa nih cun a lak i a la cungah a ṭin i a tlunpi. Zeidah a tuah ṭhan tiah cun zan khuadoi amah nih a ton dingmi harnak a nupi a ben i a nupi nih a va tonpiaktu nu cu nam ai lak i a sa a can i a nupi pum cu cheu 12 ah a cheu i Israel miphun phun 12 ah a kuat. Cucu lawng nih cun an tuanbia dih lo. A ngan pakulnak kan rel a si ahcun an i pumi zeidah kan tuah lai? Hi Benjamin phun miṭhalo hi zeitindah kan lehrul hna lai tiah an ti i an i that ciammam i ral an chuak i Benjamin miphun cu a dang an unau pawl nih khan an thah hna i an nawn hna i an zapite i a thimi hi voi thum voi li tiang an i tu i cu i a thimi cu minung pa zeizat dah an si tiah cun thong 90 le minung 30 cu ruangah cun an thi. Benjamin mi nih voi hnih tiang an tei hna. A voi thumnak ah a dang pawl nih an tei hna i an thah hna i zeitindah an ti rih tiah cun Benjamin mi cu va caah vat ti lo ding tiah an phun in an thleidan hna. Cu lio ah hin meeting an tuah lio ah hin a nupi sa a canmi pa nih a chimmi cu Benjamin miphun sinah kan riak i a ti. Kei hi thah an ka tim i ka nupi cu an tlaihhrem tiah a ti. Biaceihtu a ngan pakul a hme panga na zoh a si ahcun cun kiba mi hna nih cun an ka chuah hnawh i zan ah ka riahnak inn cu an kulh keimah kha thah an ka timh i ka nuchun kha an sual i a thi a ti. A chimmi hi lih a si. Thah an timhmi amah a si lo. Sualpi an timhmi amah a si. Laimi kan tuanbia hin hrapkhat leilawng tuanbia kan chim tawn tikah hi bantuk hin thil a hme te a dih kho dingmi nih khin thil nganpi a chuahter tawn. Hidden story kan nei peng. Kan dohthlennak kong kan ti zongah chim duh lomi hrap a um peng. Cu tikah Laimi he rianṭuan a har biknak tiah nan ruah cio ko lai. Ka ruah ve bakmi cu kan i zum maw? Ral a do ṭi ding ah hin kan i zum taktak maw? A hmai ah kal ning law kan hnu ah ka zulpa nih hin keimah hna ka kap sual hnga maw ti kan lungrumhmi he zeitik hmanh ah rianṭuan ṭi kan ngamh lo. Cucu zei ruangah dah hi thinlung hi kan neih ṭheo tiah cun half truth hi pa bantuk hin half truth lawng chim kan hmang. A hmaanmi a lo nain a cheu lawng kha a hmaanmi kan chim i a cheu khat cu kanmah tuanbia kan chim. Kanmah nih kan serchommi tuanbia kan chim. Dawtmi nu le pa u le nau hna, hi pa nih a nupi hi a ṭhit tikah a tlolh ngaimi cu a nupi kha thilri bantuk ah a hman. Amah tluk i thazaang a ṭhawng lomi nu kha a thazaang in teinak a lak. Zingka i a nupi thazaang dih lengmang i zan khuadei mi nih an tlaihhrem i retheih tuar i a rak phak tal ah khan keimah ruangah maw hi fahnak hi na tuar tiah dawtnak bia kaa khat hmanh a va nih a chim lo. Chungkhar kan ser tikah hin rawl chuangtu ca i chungkhar na ser ahcun ser hlah. Restaurant ah va ei ko. Thil sutu le inn thenhtu ca i nupi na ṭhit ding ahcun ṭhi hlah. Sin um i lak ko. Kan nupi le cu kan sin um an si lo. Nu zong va kan nei tikah a ka cawmtu caah ti i va na neih a si ahcun an cawm khawh ti lo tikah pei zei ah kan rel ti ve hna lo cu. Cucaah cun dawtmi hna tu chun caan ah hin huap ka duhmi a tam tuk. Nupi ṭhitnak puai kan tuah laimi nih kan buai deuhmi hi Pathian le mipi hmai ah bia kan i kammi kan biakamnak nakin annih puai ahcun meh phun hra an kan dangh. Annih puai ahcun meh phun 13 an chuan. Hihi lianhngannak hi kan hmanmi a si deuh cang rua tiah ka ruah. Ṭhit um timi nih ai tinhmi cu Pathian hmai le mipi hmai ah pumkhat sinak dawtnak kha declare tuah kha a si, cawngya kha a si. Sihmanhsehlaw Laimi tampi kan i ṭhit um tikah biapi tu kha kan biatetter i chungkhat salo rualchan vialte nih an biakamnak kha umpi ti loin tette ah dirpi ti loin coka ah kan i beng dih. Kan ruah ṭhan ngai a herh rua tiah ka ruah. Coka i ai bengmi kan ṭa le pawl rawl thawthaw in kan chuanpiak tawn i kan i lawm ko. Asinain zeidah kan rak tuah ve hoi? Zudinnak caan ṭha ah kan rak hmang. Cucaah cun Khrihfa phung hi Lainun phung sinah a rak luh tikah cu Khrihfa phung nih cun Lainun phung i a ṭhalomi le hrawktu a simi thil vialte kha a rak hrawh i nunpi ding a simi vialte kha a ṭhanchotertu khi a si. American kan hong phan i kan Lai phung kan ṭhanchoter dan hi Bawipa hna tla hnga maw ti caan tampi ka ruat. Zeitluk in dah rawl kan chuan khawh le zeitluk in dah kan ti khawh ti langhnak hna thlacamnak kan tuahmi hna hi si sual maw? Thla kan cammi Bawipa sin i lawmhnak kan chimmi pa hmanh ca hmanh ah caan pe ṭung loin kan din ei nak le kan i phorhlawtnak lung hna hi Bawipa hna kan tla lo sual ngam ti ka phang. Ṭhitum tuah ṭha. Sihmanhsehlaw Bible nih a kan cawnpiakmi ṭhitumnak cu Pathian hmai le mipi hmai i biakamnak kha a si. Caw nan that lai e tiah um lo, vok nan that lai tiah kan cawnpiak lo. Pathian hmai le mipi hmai i bia i kamnak in atu ah kan buai deuh cangmi cu puman zeizat dan kan manh. An nih lio an arsa thah cu cu zat si. Bawipa a ngaih kan chiatter sual hnga maw ti ka ruat. Ka chim cang bantukin cawmtu dingah va nei hlah usih. Thil sutu dingah nupi ṭhi hlah usih. Dawt dingah nupi ṭhi usih. Ṭuanṭi dingah pasal nei usih. Minung tampi nih Efesa a ngan paruk a hme 21 kan hrilhfiah tikah Bible nih a kan cawnpiakmi cu nu cu dawt ding an si i pa cu upat ding an si. A kalṭi dawtmi hna a kalṭi. Upatnak lawng in a si i dawtnak ai tel lo ahcun cucu zeidah a hrin? Ṭihnak a hrin. Kan in dawt ṭung hna lo i pa kan in upatmi hna kha duh hlah u. Kan in ṭih hna ca dawh si cu. Cu ve bantukin pa nih nupi le kha dawt ding a si tiah Bible nih a kan ti. Nu zong nih an kan cawnpiak ah tampi an chim. Pa zong nih tampi an nan kan chimh. Sihmanhsehlaw dawtnak rak nan kan pek tikah hin nan kan upat ve lomi dawtnak cu rianṭuan man pekmi he khin dawh ai lawh cu. Upat le dawt hi ai ṭhen khomi si lo. Pa nih upat nan duh bantukin nu zong nih upat kan duh ve. Nu nih dawt kan duh bantukin pa zong nih dawt kan duh ve, nan duh ve. Cu pahnih he chungkhar kan kalṭi ding hi a biapi tukmi si. Ṭhen awk a ṭha lomi kha kan ṭhen lengmang. Ṭhen ti hna hlah usih tiah kan nawl hna. Cun A donghnak ah cun ral an i do ciammam i nupi ṭhit ding Benjamin phun nih an nei ti lo i zeidah an tuah ṭhan tiah cun cuka lei i an pawng i a ummi miphun pakhat hna kha mi vialte an va thah dih hna i nungak virgin minung zali an ratpi hna i Benjamin miphun hna nih nupi ca i ṭhit dingah an tuah. Culawng si loin an i zat lo sual an ti i Ramah khua i nu pawl Pathian biak i a rami nu pawl kha a lawngmi nungak an si ahcun nan rak tlaih hna lai i nupi caah nan rak hman hna lai tiah an ti hna. Hi Levi mipa nih a tuahmi hi a nupi chun pakhat cungah a tuah. Sihmanhsehlaw ningcang loin thawng a zamh tikah zeidah a karh tiah cun violence a karh. I thahnak a karh. Nu tlaihhremnak a karh. Virgin zali cungah tlaihhrem a si i si lo i a kal i Pathian biak ding i ai thawhmi nu tampi zong kha rak tlai hna law nan nupi ca rak i tuah hna tiah Israel miphun nih khuaruahhar taktak in khua an rak khang. Khrihfabu ah tinhmi kan ngei. Kan sining te cio in Khrihfabu hi kan dawt dih. Sihmanhsehlaw kan thlau tawnmi, kan philh tawnmi pedan Levi pa bantuk kan si ding hi ka ṭih tuk. Levi pa nih a tuahmi hi ai tinhmi a ṭha, a nupi he rem ding, va auh ṭhan ding a si, remnak ser ding a si. Sihmanhsehlaw thil a tuah tikah ka pawng ah hin Bawipa um sehlaw hi ka tuahmi hi a lungtling hnga maw ti kha Bawipa pedan in a tah lomi kha a mawh biknak a si. Khrihfabu nih tinhmi kan nei. Cu kan i tinhmi phaknak ding ahcun a phunphun in rian kan ṭuan te lai. Dawtmi hna, kan pedan hi Jesuh Khrih a si ve lo ahcun kan i tinhmi a ṭha tuk ko lai nain kan kalpi ning hi pyramid sak bantuk hna kan lo sual lai ti ka phang. Kan i tinhmi a ṭha tuk ko bu ah kan kalpi ning ai nin can lo ahcun Hatah mintami Nikki Glaser bantuk kan si sual lai ti ka phang. Keimah nih ka Khrihfabu ka dawt ning bantuk theng in ti kan hman mi zong hi Bawipa a duhmi si hnga maw ti ka ruat ngaingai. Thil kan chuahpi tikah kan i tah dingmi kan pedan a si pengmi cu Thomas Aquinas nih tihin a ti. Jesuh Khrih nih a nun hnawhchan le a thih hnawhchan cu a ti. Misual a kan tlanhnak hi a si. Cucu phun hnih in a langhter a ti. Dinnak le dawtnak in a kalpi a ti. Jesuh Khrih nih vulei i a rak rat tikah hin misual tlanh ding kha ai timh i cu a purpose a tlamtlin khawhnak hnga ding caah cun two method a hman i cucu zeidah a si? Dinnak le dawtnak a si a ti. Thomas Aquinas nih. Dinnak le dawtnak hi ṭhen khawh lomi bantukin ai sengmi a si i dinnak lawngte na ṭanh i dawtnak a um lo ahcun biaceihtu bantuk na si lai a ti. Dawtnak lawngte na ti i dinnak a um lo um lo na check ti lo ahcun chaotic situation kan sermi bantuk khi a si ti. Kan buaibai dih lai a ti. Ningcang a um lai lo ti. Cucaah cun tukum Khrihfabu kan kalnak ah siseh, chungkhar kan kalnak ah siseh, zei ruangah dah chungkhar kan ser ruat ṭhan hna usih. Zeidah Khrihfabu i a dir hnawhchan hi a si ruat ṭhan hna usih. Kan i tinhmi zeidah a si? Jesuh Khrih i a pedan dawtnak le remnak in kan kal maw kan chungkhar? Dawtnak le remnak in kan rian kan ṭuan maw? Dawtnak le remnak Jesuh Khrih nih a ratpimi hi a bau sual maw? Hebrew nih a chim bantukin Pathian nih misual tlanh dingah Jesuh Khrih a rak thlah tikah hin a ṭih tuk ve ko nain ai thim deuh pengmi cu Bawipa lungton a si. Bawipa lungton a si. Kum thong nih le kum 25 ICBC Khrihfabu member kan dihlak le kan chungkhar cio kan i tinhmi ruat ṭhan hna usih. Kan kalpi dingmi method zoh ṭhan hna usih. Kan i tahnak ding pedan ah Jesuh Khrih hmang hna usih. Kan zapi te ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. A cathiang rel ding in kan zapi in dir hna usih law. Tuni kan rel dingmi cu Salm 3, David thlacamnak a fapa Absalom sinin a zam lio hla ti a si lai. Kan zapi in rel usih. Maw Bawipa, ka ral an tam tuk hringhran, a ka dohtu an tam tuk hringhran. An ka thangchiat i Pathian nih a bawm lai lo an ka ti. Sihmanhsehlaw Bawipa, nangmah nih phaw bantukin na huhphenh zungzal i teinak kha na ka pek i ka lung na ka ṭhawnter ṭhan. Bawipa, ka ka au i a tlang thiang cungin a ka leh. Bawipa nih a ka hlim i kaa hngilh. Bawipa nih a ka ven caah him tein ka hlau ṭhan. A ka kulhtu ka ral thawng tampi hi ka ṭih hna lo. Bawipa, ra ko sawh, ka Pathian, ka khamh ko. Ka ral vialte cu na tei dih hna i miṭhalo vialte cu na hrawh dih hna. Khamhnak cu Bawipa sinin a rami a si. Bawipa nih mi cu thluachuah pe ko hna seh. Kan zapi in kan ṭhu hna lai. Pathian hmaiah kun hna usih. Nifatin te kan nunnak ah a dawtnak le a vel in a kan kilveng i lam a kan hruai zungzaltu kan biakmi kan Pathian na hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Sunpar lianngannak upatnak vialte kan in pek. Maw Bawipa, tuni caan ah na fale hi vial zong damnak ṭhawnnak na kan pek i na tlang thiang ah nangmah thangṭhat kho ding in nangmah bia kho ding in Bawipa na kan phakter ca zongah kan i lawm tuk hringhran. Kan pumh thawkka in atu tiang nangmah nih lam na kan hruai i a bik in tuni na salnu nih na thawngṭha bia a chim a phuanmi hi kan nunnak pumpak pakhat cio ah a caam i theih le hngalh lawng si loin hika hmun in donghter lawng si loin kan nunnak hrimhrim ah aa nunpimi le Maw Bawipa tuahsernak in a langhtertu na fale pumpak pakhat cio kan si nakhnga nangmah nih lam kan hruai law thluachuah kan pe ko tiah na sinah bawmh kan in hal. Culawng si loin Maw Bawipa ICBC Khrihfabu pi caah thlacam kan duh ko. Bawipa nangmah nih a luancia kum 19 ah ICBC Khrihfabu lam na hruai i Bawipa a ra laimi February na riat zongah nangmah lamhruainak ṭhiamṭhiam in Bawipa kum 20 Khrihfabu kan derhnak kan tling cang lai. Ka pa ICBC Khrihfabu hi nangmah nih na dawt, nangmah nih na kilven i tuni tiang ṭhawngṭha ngai ngai in hmai kan kal. Sihmanhseh Bawipa thlen ding tampi um rih. Bawipa ṭhannak caah thil tampi cawn ding kan herh rih ko. Hi zong hi Bawipa nangmah fimnak kan herh, nangmah lamhruainak kan herh. A bikin tukum chungah Bawipa hruaitu vialte hna, ministry le committee hruaitu vialte hna an caah thla kan cam. Minung nih maw Bawipa kan i thim tiah caan tampi cu kan ruah kan zumh sihmanhsehlaw na rian thiang ṭuan ve ding in na vel na kan hramh i kan tlin kan tlak lo bu in nangmah nih na kan thim ti hi Bawipa kan hngalh kan hngalh nakhnga le kan philh lo nakhnga kan bawm hram law tukum chung hruaitu mopa pakhat cio kar hngalhnak fimnak si loin nangmah nih ICBC Khrihfabu hi zeitin in dah kar hlang hna seh ti na kan duhmi hi pakhatnak ah chiami kan si nakhnga pa pakhat cio kan nunnak ah rian rin ṭuan law fim kan chim ko tiah na sinah zaangfah kan i nawl. Culawng si loin ICBC mino siseh Children Ministry kan fa kan nau hna caah thla kan cam. Bawipa an rianṭuannak ah an siangkainak ah nangmah nih hlawhtlinnak fimnak rin chap hna law nifatin te an nunnak ah hin maw Bawipa mino an si bantukin lenglei hnahnawhnak tukforhnak nih Bawipa hnuhdawt caan hna zong tampi um ko lai sihmanhsehlaw Bawipa cu hna zong cu nangmah thawngin Bawipa an teinak hnga le sualnak tlukrilhnak hi Bawipa nangmah thawngin a hrial khomi an si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih lam in hruai ko hna tiah an caah thla kan cam. Culawng si loin hi ICBC chungtel chungin hin ngakchia an si ah upa mino kan si ah nangmah dawtnak nangmah khamhnak a co rih lomi kan um sual a si ahcun tuni hi nangmah dawtnak khamhnak an cam ni hram ko seh tiah na sinah zaangfah kan in nawl. Maw Bawipa, thluak lawng in kan thluak lawng in Jesuh Khrih kan ca a thi a thawh ṭhan nak a hngalmi si loin kan thinlung dih tak in Bawipa a cohlang i a zummi kan si i Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa si tiah maw Bawipa a zummi an si nakhnga zong an thinlung chungah an umnak hmun ah nangmah nih rian run ṭuan ṭhan ko tiah an ca zongah thla kan cam. Culawng si loin ICBC chungtel chungah pumdam loin a ummi hna an tampi. Bawipa an min in kan chim kho dih lai lo sihmanhsehlaw an sining a thei dihtu nangmah na si ko caah Bawipa an nunnak ah run i phuang ṭhan law damnak ṭhawnnak run pe hna law CI an dinmi vialte zong thluachuahnak run pe. Sibawi te siamah te nih an zohkhenhnak hna zong an fimthiamnak hi an caah damnak si hram ko seh tiah an caah thla kan cam i a zohkhenhtu hna innchungkhar zong nangmah nih lungṭhawnnak run pe hna law lungsaunak dawtnak he Bawipa mizaw an an chungkhar a zohkhenhtu Bawipa an si khawh nakhnga zong an caah thla kan cam. Hi harnak fahnak an tuarmi hi Bawipa a lak a si lo i Maw Bawipa hi harnak fahnak an tuarmi thawngin hin nangmah lei ah Bawipa kar an hlan chinnak sahram ko seh tiah an ca zongah thla kan cam. Culawng si loin Bawipa taksa a dammi hna ca lawng a dam lomi hna ca lawng si loin thinlung lei i a dam lomi hna innchung chungtel hna ca zongah thla kan cam. An sining na theih dih, an thilrit an phorhmi na theih dih. Nangmah an ruahchannak ngan bik na si kha a thar in an nunnak ah run i langhter ṭhannak a thar in Bawipa an hmuh khawh ṭhan nakhnga zong an caah thla kan cam i an thilrit zong hi anmah lawng nih i phorh loin hawi sinah maw pastor te sinah maw phuan ngamnak phuan duhnak ruahnak zong rin pe hna law cuticun Khrihfabu hna Khrihfabu na ser hnawhchan cu pakhat le pakhat kan thilrit i chan le thazaang i pek le i bawmhchanh hi a si zia hi a thar in pumpak pakhat cio kan nunnak ah rian run ṭuan ṭhan ko tiah na sinah zaangfah kan in nawl. Atu zong kan pumhnak kan dihter cang lai. Bawipa hmaizarh zongah nangmah nih hika hin dam lawm tein na tlang thian ah na kan phakter ṭhan nak lai zong kan in sawm i Maw Bawipa a karlak i zarhkhat chung hrang kan kainak rian kan ṭuannak cio zongah nangmah nih kan umpi kan kilveng law harnak thihlonak ngaihchiatnak mitthli tlaknak chungin Bawipa kan kilveng hram ko tiin khamhtu Bawipa Jesuh min na sinah thla kan cam kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Nihin Pathian kan thangṭhatnak ah Thiang Thlarau nih a kan umpinak thawngin le caan a hmangtu vialte zong Thiang Thlarau nih lam a hruai hnanak thawngin kan caan hman a sunglawi hringhran ko. Pumpak cio thazaang nan la cio lai ti zong zumhnak kan ngei. Cun online a kan pumhpimi hna zong nan dihlak cungah kan i lawm ti zong kha hika hmun te hin vun chim ka duh. I kan church secretary nih thawng a kan thanh cang bantukin nihin cu ICBC bupi tonnak a si. Kumkhat voikhat General Assembly kan ngeihmi tuah ni a si. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah kan pek dih tikah hin kan ṭhu lai i cun a leng a chuah duhmi, a chuah herh tami, zunzun ta herhmi ti bantuk maw, ngakchia don herhmi ti bantuk zong nan chuak ko lai kha, nan rak lut lai i cuticun OB upa nih an kan rel lai i 403 kan tlin ahcun meeting thawk kho ding kan si lai. Cun kan tlin lo a si zongah thachiat lo tein hmaizarh ah kan tuah ṭhan lai. Tuzarh hi 20% kan tlin a hau i cun nihin ni 20 kan tlin lo ahcun hmaizarh cu 10% in kan tuah te lai ti khan a si. Mah le lungthin ruah ning cio tein cawlcangh i zuam hna usih law ti kha vun in sawm kan duh hna. Atu cu kan zapi kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A lianngan bikmi kan Pa Pathian i a dawtnak, a sunglawi bikmi kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpinak le hawikomhnak cu nihin Bawipa tlang thiang ah a ra i hmunkhat te ah Bawipa a thangṭhatṭi mi zumtu nulepa unau vialte le online a rak pummi vialte cungah atu le zungzal dongcat loin hmun camcin ko seh. Amen.